Surprise, motherfucker! Dostałem! Kurwa! Ja pierdolę. Dawaj, Wojtas, do budynku, szybko, nas ściągną teraz. Uwaga! Sektory. Lewa, Wojtas, lewa, dawaj! Masz prawa osłonięta? Wchodzę. Lewa. Kontakt z przodu. Wchodźcie, kurwa, dawajcie. Ale napierdala tutaj. Uważaj, bo to napierdala. On jest za rogiem tutaj. Zaraz tam za rogiem, jakby się wychylił. Nie, wy tam nie zobaczycie. Dostał? Dostałem. Stałem. Go! Leć! Uwaga na nogi! Dawaj! Bridge! Leć! Dawaj! Nisko! Wchodzimy. Bridge. Sektory. Czysto, z tyłu tam... Trzymaj tą lewą stronę. Z lewej tam są Wojtas. Hej, wychodzimy? Tutaj? To trzymajmy ich, kurwa. Lewa, Wojtas, lewa. Jak tam prawa, Wojtas? Stałem? Masz? Na wprost.
W budynku. Będą plecy, uważaj. Hahaha, kurwa. Dostałem. Kurwa. Ja pierdolę. To rundę jednego człowieka gdzieś wygrywacie. To usujemy, potem wyskoczą na konia. Swojego mam. Kurwa! Kurwa! O, zajebiste! Jak tam lewa? Ej, kurwa, osłaniać! Kurwa, gana zostawiłem tam, chuj z ganem. Ale kurwa się położyłem, na nich tam sypałem. Jakie to było piękne. Wiem, widziałem. Dawaj! Uważaj, gości tako. Drugi jest bok, nie? Dobra. To już nie zrobić. Dawaj, stary, to jest dobra. A, dostałem. Leci, uwaga na dziurę. Ej, czekawcie, to chyba mieliście szansy. Chuj. Wchodzisz, żeby go od razu tam podejść. Dawaj. Dawaj, i tu żeby się wbić od razu. Chuj. Uwaga. Dobra, ja tył obstawiam. Tu już są, uważajcie. Tu już są, napierdalają. Ja wiem, tu bym zaszedł, nie? A czekaj, jakbym tutaj napierdalał stąd? Gdzie? Uwaga, dobra. Jak jest? Na samym końcu? Dobra, 3, 4, kurwa! Widzę go. Jak? O kurwa, nikogo tu nie ma? Moglibyśmy wyjść. Na wprost ktoś jest?
Tu na wprost ktoś jest? Tak, można byłoby tak wyjść? Wiesz, o co chodzi, nie? No? To tak jest. Wprost, 12. Po prawej. Dobra, jesteśmy w dupie, kurwa. Tak, z tyłu. Uważaj tu, bo tu będą szli. Dobra, tu jest nasz jeden. Tu jest jeden nasz, więc spoko. Nie wyjdą? Słuchaj, odstawiaj tutaj drogę. Co? Tu już nie będą nas, chociaż kurwa. Ale jak się przytulisz, to nie powinni. Dawaj, dawaj. Z anteny też nie wyjdziemy. Musimy gdzieś przypierdolić. Tam gościu też się wychyla i mamy przejebane tam ogólnie. Tu są nasi, nie? Ej, dobra, atakujemy tędy, kurwa. I chuj. Tam nie przyjdziemy. Dobrze? Gdzie są? Dobra, kurwa, tniemy, chuj. Ładuję. Gdzie są? Wycofaj, wycofaj, wycofaj. Chcą podawać. Tak. Gdzie jest? Wcześniej był biały. Kurwa, co idziemy, nie ma co. Dawaj. Odstawiaj jak coś, jakby z budynku. Napierdalać! To biegniemy do budynku? Na speedzie, na speedzie? Lecimy? Chuj, dawaj. Ah! Właśnie nie wiem, bo czekaj, bo... Ej, Bagi! Zajmijmy tamto. Jest, jest, jest. My tutaj na końcu wychodziliśmy, tak. Już? Ej, to czekajcie, no bo... Ej, zaczęli? Tak! Start, kurwa! Lecim! Dawaj, dawaj, do końca, naprzód do końca! Szybko, szybko! Dawaj, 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 dawaj! Do przodu, od razu wchodzimy, wchodzimy! Wojtas? Jesteś?
Uwaga, uwaga! Uważajcie. Ej, uważajcie, bo oni tam w tej dziurze siedzą. Za tymi gruzami. Na wprost. Trzymaj. Dobra, dawaj. Dawaj, Wojtek, na wprost. Dobra, chodź. Ciszej. Trzymacie wejście? Dobra, trzymamy. Wojtek, masz? Trzymaj. Ej, kto jest w tamtym budynku? Trzymaj, Wojtek, trzymaj. Wchodzę. Ty, Wojtek. Chodź tu, dawaj. Tu. Dawaj tu. Kurczę, czym się... Kurwa, Wojtas! Uważaj, bo drugi budynek jest obstawiony. Tu. Robimy? Dawaj. 3, 4, kurwa! Dobra. Trzymaj, Wojtek, ja tu obstawiam. Ktoś na nas napierdala! Ty, Wojtek. Damy się, spokojnie. Tam się w budynku napierdala. Na ilu? Tutaj masz drzwi i tam możesz wychylać. Ty, Wojtek, wychodzimy? No jak sytuacja? Tyły. Wojtek, frontowa. To jestem biały czy czerwony? Na wprost! Uważaj. Na wprost jest gościu w budynku. Był w głównych drzwiach. Dostał? Dostał. Ty, Wojtas, mam pomysł. Patrz. Ja wyjdę z budynku, a ty tu się pierdolniesz, będziesz mi odsłaniać budynek. Dobra, widzę. Gdzie? Stałem! Uważaj.
są, tak, jest. Jest, tak. Co? Chodź Wojtek, dalej, chodź. Słyszysz? Tak nie ustrzeli, on nawet nie poczuje, chodź. Tam są nasi na rogu, tutaj. Dwóch. Nie wiem, mówię, tutaj nasi są. Wojtek, dawaj. Już nie ma wyjścia, dobra. No to... nic. A widziałeś? Nagraj to. Patrz, tak. Taktyczna zapalniczka. Taktyczna, kurwa, pokaż. O, Jest, ja taktyczna się zapalniczka. zgubi. Ja tak magazynką nie mam pokitranych jak ty tam zapalniczkę. Ja czekam. Gotowi? Czekaj, czekaj! Ej! Dobra, dawaj, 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 dawaj! Dawaj, dawaj, od razu brinczujemy tam, dawaj, dawaj! Dawaj, kurwa, wbijaj się, wbijaj, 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 wbijaj! Go, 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 go! Okna po prawej! Jest! Tu są. Dawaj, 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 biegnij tam do mur. Biegnij. Wojtas. Dawaj. Wojtas. Chodź tu. Osłaniam. Prawa, prawa, prawa! Tu na wprost w budynku napierdalają.
Dostałeś? Kurwa. Dawaj, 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 dawaj. No. Uważaj, uważaj, bo napierdala idealnie na wprost. Po lewej stronie budynku. Chcesz podbiec? Wojtas. Ale napierdalają do mnie! Wojtas, jesteś? Wojtas? Ładuję. Jest tu ktoś z białych? No kurwa, dostał jak chuj. Na wprost w budynku i przy lewej stronie dwóch. Jednego ściągnąłem. Weź idź na prawo i z dwóch stron będzie ich odstrzeliło. Wojtas, napierdalaj na lewo. Widzisz ich? Widzisz Wojtas?
Pierdolił mi gościu spod lufy. Tu jest chyba jeszcze jeden nasz, nie? Jak tam u Ciebie sytuacja? Tej nie, a z tej nie wyjdziemy, bo w budynku. Trzeba patrzeć Wojtek. Wojtas, chodź tu. Mam skurwiela. Jest w oknie, chowa się. Patrz, na wprost, po prawej stronie, na parterze. Wiem. Że osłonić tyły? I to osłonię tyły. Kurwa, skurwysyn. Idź do drugiego okna. Pierwsze okno na dole po prawej. Tam gdzie ja napierdalam, Wojtek. Widzisz, Wojtas? Bo się schował, skurwiel. Gdzie? No? No dawaj. Tak, ten. Dawaj. Się boję tej dziury, bo tam kurwa ktoś siedzi. Chodzisz? Dawaj. Dawaj, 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 Wojtek. A! Dostałem! Dostałem! Fajne! Moje? No. Właśnie chciałem na res podjechać. Tak, Żeby się,
Co zajęła, ja się mówię, kurwa. Tak nie mówił przed chwilą. Kurwa, widzisz. Wolę się ty być znalazł. Czarne rączki, kurwa, wszędzie się znajdą. Tak, koniec. Ale dostałem serią po udach na koniec. Jakie szczęście, że nie po jajach, kurwa. To jest... Ważne, że na koniec.